Okay, guys. I'm gonna see my New Year's resolution. Please don't start the fireworks. Oh my God, ma-injected ko. Ma-married. I'm not gonna be a plunger. Let's do it again. By the way, nagpaputok na sila. Okay, mag-outro ko. Now, what's up? Dugo na. Ay, at least may prinsesa. Outro tabi. Naghanay na putok na sa lips. Ako na sa dugo na sa balik outro. Sige. First kiss. Pero nga na may dila. Outro. Sige. Okay, gusto ko may mong prinsesa. Namatay hinoon. Ay, matay tapos na. Gusto mo guys?